panegnek kung kinapuno enta adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas paalam diliw ko kumusta nga tani ay ayate kung kunaday to'y puso umanay laingen nga ageng ladawan mo nga isut pangipapasak to'y iliw ko. Mensahe para ka sa dinuman iti ayan mo malaglagip ka na'y panegnek kung kinaputno ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas paalam tiliw ko kumusta nga tani ay ayate kung kunaday to'y puso umanay laingen nga anggeg ladawan mo nga isut pangipapasak to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa di mas paalam diliw ko kumusta nga tani ay ayate kung kunaday to'y puso umanay laingen nga ageng ladawan mo nga isut pangipapasak to'y iliw ko nga isut pangipapasak